Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхоу». Иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы иқәгылоу ихадоу зҵаара заҵәык ауп: иаадыртуама аҳәаа? Избанзар, уи иадҳәалоуп иаҳԥеиԥшу акурорттә сезон. Агәыӷра ыҟоуп ииуль 15 рзыҳәан аҳәаа аадыртып ҳәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ҳара ҳазааҭгылоит акурорттә сезон иузаҟәымҭхо иадҳәало асувенирқәа ртема. Иҭрыжьуама Аԥсны асувенирқәа, мамзаргьы аҳәаанырцәынтәи иаарго? Абри азҵаара аҭак ҟаҳҵоит иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсшьаҩцәа зным ҳтәыла ақалақьқәа рымҩадуқәа. Абри аҩыза асахьа ауп ауаҩы иблаҿы иааиуа ақалақьқәа днарылс-аарылсыр. Сынтәа аԥхынра абас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит ҳәа ҵыԥх ҳхахьгьы иаҳзаагомызт. Аха адунеи иалаҵәаз акоронавирус чымазара иара ахатәы ԥҟарақәа аланагалеит. Иаркуп аҳәаа, акурорттә сезон алагара макьаназы иаарту зҵаароуп. Абри ижәбо аботаникатә баҳча иавсуа амҩаду аҟны ҵыԥх уажәааны аԥсҭазаара еилашуан. Абраҟа ауп ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рзын агәаларшәагатә сувенирқәа раӷьырак ахьырҭиуа. Избанзар, аботаникатә баҳча иаҭаауа атуристцәа анаҩсан амаамынқәа рпитомник ахь ихалоит, ирымҩатәны рҭаацәа рзын аҳамҭақәа архәартә еиԥш алшара рымоуп. Аха сынтәа ишыжәбо еиԥш, ари аҭыԥ ҭацәуп. Идыру усуп аҳәаа аркра азҵаара зцәырҵыз. Уи иалнаршоит зықьҩыла ауаа рыԥсҭазаара иалызхыз ачымазара ҳтәылахь аамышьҭра. Иааидкылан иаҳҳәозар, иахьа уажәраанӡагьы Анцәа ҳихьчеит ҳәа ҳҳәар ҳалшоит, ачымазара иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз аӡәы заҵәык лоуп. Иуадаҩуп аҳәара, ачымазара ҳтәыла иалаҵәазҭгьы араҟа аҭагылазаашьа зеиԥшрахоз. Ҳтәыла анапхгара ашьҭоуп ажәлар ари аҭагылазаашьаҿы еиҳа ирзыбзиоу, ирзыманшәалоу амҩақәа рыԥшаара. Егьа аҭагылазаашьа мариамзаргьы, ажәлар акурорттә сезон иазыԥшуп, хәыҷы-хәыҷлагьы рҽазыҟарҵоит. Иаагозар, аԥхынтәи аамҭа иузаҟәымҭхо иадҳәалоу асувенирқәа. Елена Остапенко Агәыӡера аҳабла дынхоит. Занааҭла лара абиологиа-химиатә факультет далгахьеит. Лара илылшоит анаукатә ҭҵаара мамзаргьы арҵаҩра лнапы алалкыр, аха мап, уахь лхы лмырхеит. Шықәсык аԥхьа лҽазылкит асувенирқәа рыҟаҵара. Хаҭала иаагозар, асаанқәа еиуеиԥшым тематикатә сахьақәа рыла рҩычара. Я случайно попробовала, начала вот именно вот с этой тарелочки, она у меня такая осталась, сохранилась год назад, ровно год назад. То есть я не так давно этим занимаюсь, а вообще росписью я занялась где-то 3,5 года назад. А что меня на это сподвигло? Наверное, вы прекрасно знаете, что у нас проходят в Абхазии арт-маркеты. И арт-маркеты, они зажгли очень большое количество людей, в том числе и среди них была я. Я просто один раз пришла и посмотрела на это и подумала: «Ну а что, я не могу, что ли, что-нибудь такое?» Ну, когда есть желание что-то такое делать, оно всё равно прорывается. Я не училась, я просто, не знаю, начала и всё. Начала я с ткани, мне подарили просто набор красок, и я просто начала сначала на ткани рисовать, потом я перекинулась на дерево, потом я начала пробовать на фарфоре, потом я начала пробовать на коже. Ну, я перепробовала очень много разных текстур. Эта тематика, она просто назрела сама собой. Мне моя просто подруга сказала: «А почему ты вот это вот не делаешь?» Я такая: «Правда, что?» И плюс есть разные вещи, которые меня вдохновляют, такие как мозаика, которой у нас много, она, к сожалению, в полуразрушенном состоянии. Я очень часто на неё хожу смотреть в Доме культуры Гульрипша. И я, наверное, оттуда беру очень много образов, которые потом я воплощаю. Ас еиԥш асаанқәа зегьынџьара ирҭиуеит, лҳәоит лара. Агәаҳәара змоу зегьы ирылшоит раахәара. Уадаҩрас иаҵоу маҷк аус адулара ауп, анаҩсан асахьа ақәҭыхра. Уи ауаҩы ифантазиа иадҳәалоуп, шаҟа иҩныҵҟатәи идунеи беиоу инапкымҭа ианыԥшуеит, лҳәоит. Сара ссахьаҭыхыҩӡам, баша исгәаԥхо аус саҿуп ҳәа азгәалҭоит. И это у меня семейная пара. Женщина у меня варит мамалыгу, она у меня всегда варит мамалыгу в основном, а мужчина у нас уже приготовил шашлык и хватит, говорит: «Всё, я уже готова, ты ещё нет». Ну, пока это набросок, сначала я покрываю обычную, абсолютно вот, видите, фарфоровую тарелку краской белой, а после этого на ней прекрасно наносится эскиз карандашом обычным простым, и дальше просто уже я раскрашиваю красками, акрилами по твёрдым поверхностям. Это было гораздо раньше, нежели вот это. Это точечная и художественная роспись, то есть я начала именно с этого. Я перерыла весь Инстаграм И я подписана на многих людей, которые этим занимаются. И мне было очень интересно именно этим заниматься. Кстати, и в Сухуми несколько мастер-классов я давала по точечной росписи и тарелок, и плиток. Периодически они проходят, эти мастер-классы. Но сейчас, как вы знаете, пандемия, народ у нас бережет средства для другого, поэтому сейчас мастер-классы приостановлены. Ну, а много людей этим были заинтересованы? Сколько у вас было учеников? Ну вот бывало и шесть, бывало четыре, бывало два, бывало, ну, вот в разных этих количествах, потому что зависит и от дня, и в зависимости от загруженности. Так вызывало интерес. Аԥсны жәытәнатә аахыс ирацәаҩын аҟазара хкқәа зегьы злаз, имаҷмызт аус здыруалоз аматериалқәа, амҿы, акыц, анышәаԥшь уҳәа убас ирацәаны. Аҩы аҭаҭәара ианалагаз инаркны анышәаԥшь аус адырулон. Ҩаӡа макьаҭ ҳәа Нарҭаа ражәабжь аҿы зыӡбахә ҳәоу аҳаԥшьа ду иамоу аҵакы даараӡа иҵаулоуп аԥсуаа ҳкультураҿы, ҳахдырраҿы. Ус еиԥш аҿырԥштәқәа аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭаҿы, рфольклор аҿы акыр ирацәоуп. Адунеи зегьы злахәыз ҳаргьы ҳалахәын. Уи зегьы анҵыра рацәаны иамоуп аԥсуа жәлар рҭоурых, рдоуҳатә беиаратәы ауп иаҳәо. Еиуеиԥшым аматериалқәа аус рыдулара атрадициа иахьазы иахьацырҵо, иахьеиздырҳауа Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы иаартны ирымоу аҟәшақәа рҿоуп. Иахьатәи аҭагылазаашьа дазааҭгыло уи аиҳабы Амиран Адлеиба иазгәеиҭеит хар рымамкәа ишыҟоу, еиҳарак игәцаракны ишрымоу акерамика аус адулара аҟәша. Хымԥада, аибашьра ҟалаанӡа Аҟәа аус руан асувенирқәа ахьыҭрыжьуаз ацехқәа, иахьа урҭ аус руам, аха дара рҽазыршәоит аҟазацәа реиҵааӡара. Асувениртә фабрика хәыҷқәа аамзи, мини-фабрикақәа ани ари иҟан. Нас акерамикаҿ иаҳараӡак ара иалгоз Конаково ицон, убра ирӡуан. Уа, значит, аспециалистцәа дуқәа, асахьаҭыхцәа дуқәа, академиа иалгахьаз, Лиалиа Хәырхәмал-ԥҳа, Валентина Исмаил-иԥҳа Хәырхәмал, Славик Хәырхәмал, Ҭарба Валера, Гена Ройтих, зҳәаз еиԥш, нас Бесик Жанаа, Нанба Аслан, ирацәаҩуп аҷкәынцәа, убри иаҿыз, иаҿу иахьагьы. Игор Чичба, уи дерево-металл далгеит, аха уи акыц аус адиуло даҿуп, имоуп абаза цәгьамкәа. Абри иахьит, абри аҩы зҭарҭәо ани ари. Даҿуижьҭеи акыр ҵуеит, алҵшәагьы амоуп, ауаагьы иаархәо. Ара ибзиан иҟан, ишьақәгылан, акерамикатә ҟәша аҟан ианакәызаалак ара, аҩаӡара ҳаракын. Еиҳараӡак убри Валентина Исмал-иԥҳа Хәырхәмал лакәын имҩаԥызгоз. Ахала ишыббо, лықәра шьҭа нас маҷӡам. Ара аус луеит, дахылаԥшуеит, дырхылаԥшуеит ишымҩаԥысуа апроцесс, лԥышәа рхы иадырхәоит, ҳәарада. Роза Ақырҭааԥҳа, уи академиа далгахьеит, даара ҟаза дууп, акерамика датәуп, аскульптуратәгьы еилыркыз дара. Акерамика, актәи акурс ибзианы акы иалагақәеит ахәыҷқәа. Иахьазы ҳтәылаҿы аԥхынтәи аамҭазы ирҭиуа асувенирқәа аҳәаанырцәынтә иааргоит, иаагозар Китай аус руеит афабрика дуқәа, дара мышкы иалагӡаны мҽхакы ҭбаала аалыҵ ҭрыжьуеит, насгьы хәмариала ирҭиуеит. Ҳтәылахь иаарго урҭ асувенирқәа аԥсуацәа зынӡаск ицәыхароуп, ус ҩырак анырҵоит, аха ахә ахьымариоу аларҵәара бзиоуп. Асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы иазыҟарҵо аспециалистцәа аԥхьаҟа ирылшоит аҭыԥан ҳтәыла аӡы рызго аалыҵ аҭыжьра. Иара иаҿу ажәытәтәиқәагьы аӡәык-ҩыџьак роуп ахыцҩыц, убри акерамикагьы иаҿу. Ирыҵагылаз аҿар абри аган, уажә иаҳҳәап, аҿыханҵ иаҳа рыхшыҩ ишыгәцараркуа, аскульптура шыгәцараркуа, адизаин шыгәцараркуа, ацәамаҭәа дизаин, иара аландшафт, архитектура шыгәцараркуа, уаҩызаҵәҟьа гәцаракра аӡам. Уигь зыхҟьо амза зқәа ауп, ҳәарада, ари, нас, хәыҷыкла ишысҳәаз еиԥш, лықәрахь дааит Исмаил иԥҳа Хәырхәмал, алидер даҭахуп. Идурбароуп, урыцтәароуп, урыцгылароуп, абри уаҿӡазароуп, уԥсы убра иҭазароуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Аха сгәыӷуеит, убырҭ даргьы нас лԥышәагьы рхы иархәон, акы ҳаҽқәоуп, ишыббо еиԥш, ара уажәы ахәыҷқәа русумҭақәа ҿыц иалагаз роуп, абарҭ ӡтәуп, Аԥечка ҳамоуп ара, аԥечка бзиа, ӡыга. Абри алагамҭаҿоуп ҳахьыҟоу, иалгақәахьоугьы ыҟоуп, аха урҭгьы иахьышәшәа-ԥышәшәа, ажәакала, убри зхадкылан, зҽадшьылан иаҿу ҳәа аарыхра дук ҳамоуп ҳәа басҳәаргьы бызжьеит. Ҳәарада, ҳтәылахь иаауа атурист иааихәарц ииҭаху аҭыԥан иҭыжьу аԥсуа хаҿра зныԥшуа ауп. Аха иахьазы ус еиԥш иҟоу аалыҵ аԥшаарагьы цәгьоуп. Иаҳҳәап, аҳҭнықалақь аҿы иҟоу адәқьан аҿы иқәгылоу аалыҵ ахьынтәи 30% заҵәык роуп аҭыԥантәи аҟазацәа рнаплых, егьырҭ зегьы анҭыҵынтәи иаагоуп. В зависимости от того, какой турист, это раз, во-вторых, для кого он покупает. А если он покупает для кого-то дальнего и несущественного, мне магнитик за 50 рублей, вот так, за глаза и за уши. На самом деле я очень от многих людей, которые сюда приезжают, слышала такую обратную связь, что нет нормальной сувенирной продукции, аутентичной, которую не стыдно повезти туда и подарить кому-то, да, если человек тебе дорог и если ты хочешь ему подарить что-то стоящее. Ну да, понятно, наши прекрасные там и продукты питания, и сыр, и джинджух, и так далее. Это всегда востребовано. Но именно сувенирная продукция, которую можно повесить, или, ну, в виде сувенира, то, к сожалению, они остаются недовольны. Магазин «Сделано в Абхазии», про который я уже говорила, который занимается, в принципе, и поставками, будет заниматься после открытия границы поставками в Россию, да, отправкой. Просто сувенирщикам я не даю, потому что сувенирщики хотят купить за 100 рублей, продать за 600. У меня есть гостевые дома, например, в Новом Афоне, которые берут мои тарелки под реализацию, и отдыхающим они в таком индивидуальном порядке продают эти тарелки. Это было прошлым летом. Сейчас пока никак. У меня был на этот год предварительный заказ, но всё подвисло. Именно поэтому оно у меня всё соскладировано дома. Елена лажәақәа рыла, иахьа дызҿу аус хымԥада ахашәала лзаанагоит, мышкы иалагӡаны, џьаргьы дмыццакуазар, абас еиԥш иҟоу ҩ-саанк сахьала илҩычарц лылшоит. Абри имариам аамҭазгьы Урыстәылантәи лаалыҵ аҿарҵоит аинтернет ахархәарала, аха аҳәаа ахьырку иахҟьаны уахь ихганы илышьҭыртә еиԥш алшара лымам. Убри аан иазгәалҭоит аҭыԥантәи ауааԥсырагьы лаалыҵ шаархәо, еиҳаракгьы ҳамҭас. Изначально я начала просто пробовать. Я делала на пробу. Потом у меня купили несколько моих знакомых. Они для своих родственников покупают, передают туда, в Россию. А затем и наши местные с удовольствием покупают. На Новый год у меня девушка закупила прям несколько подарков для своих родных, близких. А одна моя клиентка, она, по-моему, уже коллекцию собрала из таких тарелочек, штук пять точно у неё есть. Поэтому я не могу сказать, что это однозначно для туриста. Дело в том, что турист, когда приезжает сюда, он пытается за какие-то вот маленькие копейки подешевле какую-то вот такую мелочь увезти. А ручной труд, он не может стоить копейки. К сожалению, это так. Поэтому это больше для ценителей. Ну, сколько вот стоит, допустим, вот ваша тарелочка? Ну, в среднем она, вот, например, в магазин есть «Сделано в Абхазии», он выставляет по 600 рублей такие тарелочки. Продавать — это тоже работа, это надо уметь продать, потому что тот человек, который создал, не всегда умеет продавать, к сожалению, это так. Но если посмотреть на похожие тарелки ручной работы из других городов, это абсолютно адекватная цена. Вот по похожей цене я в Красноярске купила, видите, тарелку ручной работы. Иалшома иахьазы абас еиԥш иҟоу азанааҭ змоу ауаҩы дныҟәнагартә еиԥш, знапала акәу еицҿакны ирҳәоит, ҳәарада, иалшоит. Аха ари аус аҿгьы иаҭахуп арҿиаратә знеишьа, амаашьара, ахамеигӡара. Еилкаауп иаразнак аԥара ду арҳара шамуа, аха маҷ-маҷ аус гәцаракны абизнес-проект ҩны уазнеир, аԥхьаҟагьы ацех маҷ аартрагьы алыршахон. Зегьы нас ажәытәтәиқәа, академиа иалгахьоу зегьы ҳхы ныҟәҳамго, ҳхәыҷқәа ныҟәҳамго, аӡәыр инапы ҳанума, ҳхы ныҟәҳамго ҳазегьы ҳарҵаҩратә усуреи ҳарҿиаратә ԥсҭазаареи убри иалыршаны ҳхы ныҟәаҳгоит, ҳәарада. Уи аӡәгьы уеизгьы-уеизгьы ихы дахашшаауа исымам, исыхӡым ҳәа аӡәы иҳәо смаҳац, ҳаргьы уи ала ҳшьақәгылоуп. Ҳәарас иаҭахуи, иараҟарагьы ауаа ирҭахуп, аперспектива бзиан иамоуп. Иҟоумҵо иҟои? Акерамикаҿы иҟоуп Пабло Пикассо абри адунеи зегьы, 20-тәи ашәышықәса адунеи ихыҵәаз асахьаҭыхҩы дуӡӡа, агени, вундеркинд, дшыхәыҷыз игәысызшьалан ииз, аживопись, аграфика, аскульптура, аҳәаа дазымкит, дазымкит, убри дҭамӡеит. Акерамикаҿ зегьы иҳәеит, иимҳәаз ҳәа акрыҟоума? Ишедеврқәа. Убыс Слава Хәырхәмал, иара Валентина Хәырхәмал, убыс Конакова, анахь-арахь азаказқәа аныргоз, Валера Гамгиа имаҷымкәан иаԥиҵеит акерамика, Витали Лакрба. Убырҭгьы арҿиаратә процесс аҿы рхы ԥыршәон, ацәыргақәҵахь иноугашаз аусумҭақәа ԥырҵеит. Убри зегь ҳзышьақәыргылозар ҳәа ҳаҿуп. Актуалра иамоу еилыскаауеит сара, абри аҟазара хкы ада ԥсыхәагь ҳамаӡам. Ааԥхьарагь ҟасҵоит ашколқәа рҿы, абри арисование, асахьаҭыхра ашколқәа рҿы иахьахысуа анышәаԥшь ддыркырц. Убри ҳара ҳарԥшӡоит, ҳҟазара ҭнагоит, ҳгенофонд иазеиӷьуп. Ауаҩы акы даҿызароуп, ажәаҿы, агенапҟазараҿы, аҽыбӷаҟазараҿы, аспорт хкқәа рҿы, иара убри ала ҳхәыҷқәа еиқәҳархоит, амҩа ианымтәаларц азыҳәан, ауаҩра рылҵырц азыҳәан, аԥсуа жәлар даара ҟазара злоу уаауп, ҳахьӡ ҭызго ируакуп иара убригьы, мамала иахьазын дара дуқәа иҟаз, иԥсыз ԥсит, рахраҭ бзиахааит, зыԥсы ҭоу рықәрагь маҷӡам, аӡәык-ҩыџьак ахыцҩыц, убырҭ ирыхьӡар, абыржәы аҿар хәыҷык ирыхьӡар, убри ԥымҵәакәа, абиԥарала иҳазгозар ҳәа, убыс хықәкыс иҳамоуп, иалҵып ҳәа сгәы иаанагоит сыхәҭаахьала. Аҟаза ду аскульптор Амиран Адлеиба ааԥхьара ҟаиҵоит абри ахырхарҭа хшыҩзышьҭра арҭарц атәыла аиҳабырагьы, ахәыҷқәа зааӡо аҭаацәарагьы. Избанзар, аҟазара ду амаҷ алоуп ишалаго. Аиашазы, имариаӡам сааҭла анышәаԥшь, мамзаргьы акерамика аус адулара, аха аҵыхәтәантәи алҵшәа угәы ҟанамҵар залшом. Сааҭк бжак бызтәоума, 15 минуҭ бызтәоума, икажьын баԥырҵын бцо. Ара утәароуп сааҭла, мышла, ҵыхла, сҳәаз еиԥш, мызла, шықәсыла, абри ирҟаҵымҵуа уадымҵырц азыҳәан, бара базхәыц, ахачҳара иумазар акәу. Ара узтәаӡом ус баша. Нас иара иҟоуҵо афактура шамоу, иануӡлак, асахьа иаанахәо аԥшшәыла ианыҟоуҵалак, убырҭ зегьы, зегьы, зегьы иҟоуҵаз асахьа нас ишынхо анудырлак, аа, бымбо, ԥсаатә шыԥшӡо абри, абри иануӡлак, нас иугәаԥхоит, агәаԥхара уоуеит. Абзиабара, агәаҳәара, агәацԥыҳәара, хымԥада, аматериал ахь ианиоугалак, ианԥшьыркца, аԥсы ҭало, ҳәарада, даара баҩхатәра змоу ахәыҷқәа ҳамоуп ара, иаҳмаӡеит абри ахымза аусура. Бымбо абӷьыц, аҵла бӷьы, аџьҵла бӷьы шааҵо, афактура шамоу, иануӡлак интересуп, ԥшшәыла ианыҟауҵалак. Уи зегьы-зегьы бзиаӡаны ирдыруеит Валентина Хәырхәмал-ԥҳагьы Роза Қырҭаа-ԥҳагьы, даараӡа, даараӡа агьама змоу сахьаҭыхцәа дуқәоуп. Урҭ ахылаԥшуеит. Абра аԥсуаа хәыҷқәа маҷымкәа еизаны иҟоуп, абри убырҭ нап рылакны, убырҭ хәыҷык ишьҭаҳхып ҳәа, агьама дҳаркып, агәаԥхара роуп, нас инеихьыԥшны, ԥхьаҟа ҳдәықәлап ҳәа абри аҩыза иаҳа ҷыдала, егьырҭ зегь раҵкыс сара сыхәҭаахьала уажәы егьырҭ шьақәгылахьеит, аҿыханҵеи аскульптуреи, абри ауп хьаас исымоу. Ҳәарада, аҭыԥан иҭыжьу асувенирқәа рыла адәқьанқәа рырҭәра имариам усуп. Уи азын иаҭахуп ҷыдалатәи аҳәынҭқарратә программа, иара аспециалистцәа реиҵааӡара инаркны ацех маҷқәа рыргылара аҟынӡа. Уи аԥхьаҟа аус зыдулатәу усуп.